jotono lamsogo, nahadi bai soro phaima se dugar se khulokjakya. Twi tugui tongo bai. Iko bwswk ma habya baireo se ma tong tong sio. Iko ani kwkwi. Town thalainani phailaimani ta. Kisa gurinai le manai ri paina phungkha ba, Vishal market o thanani tongmani. Se bono agini sahoja twi tugui tong phungkha ba. Naisingma tongnai ta kok kwrwi tongkha. Ma hapka. Dugar khulokha. Phuff, hai andra gundra se. Dekho room ka halat. Fan gana. Kolom suka. Satung tungya phano ekdom igwi tongo haino. A exam ma haikhe. Bai se paiya kho, chwng tabsa bono naisingwi ma tongo. Tamjani khai tongkha bobo, twi rok tukui tongkha ba lerwi tongkha. Sele suka abo naisingmani chwng oro. Tabuk bo paikha hwnkhe ongkhalaisinai. Nai tongdi. Iko bo se paiya kho, iko, iko. Juta kanai. Tamo khe bo? Ha? Oi, twi ningya. Thanglai tongo chwng tabuk lama o. Rang bo karina nangkho. Iko. Thaichuk bo thaichuk kwrwi saro. Ba, o swi khe oro tamo gate mwrwknai da. Army dog. Than than dari thangwi phapati khalai phaidi. Jao. Bini sa bong saka saka aima thangsi wang khe. Oh ma. Sokphaikha tabuk hwnkhe eko mall bisingo hapgana kho bahai bahai ri rok tong naigana hwnkhe eko haplaikha wngkha nahari ri rok haino brung brung khe rijak o jaga o sita haino kwbangma bwrwi rokni ta oro hwnkhe tola o hwnkhe bwrwi rokni hwnkhe ba sita haino bag rok. Ri rok kurti rok haino brung brung khe rijak, hwnkhe nailai tonglaio bui bono hari haino bong borok mang kwbangma haino brung brung jesphuru phano thani pura sal tongsini phano thani sita haino brung brung borok malai hinwi. Hwnkhe sal tongsini thangma ba borok se tonglak hinwi tongo sita haino borok bangmani hwnkhe ba naituklai tonglaio tabuk khe chwng ri. Tabuk khe ri rok paibainai, ang oro sa achugwi ma tongsio, lengsoka ri rok rutuk laimani hwnkhe ba bai oro manwi paina hinwi naisingwi tongmani se, amo se ulo khe boroni bongni a manwi nangmani kwrwi hinwi sa ma thanglaijak kha ta eko. Tini aswk khe ma himlaisukha yang yang chwng ko tabuk thanglai tonglaio o jagano ongkhorwi hinkhe o gana o tamo jani puja kai tongo hinkhe case case ni bagwi ang oro sini kok samani rok obo se khai ma rwsio hinkhe tabuk yang twi laima tongsio ayang twi bising twi thana naima se tamo jani tini borok rok aswk kwrwi hinkhe tamo jani kirima sinta hai wngwi tongo ayang lama bising twi hinkhe yang twi no ongkhorwi phailaio kwa. Hwnkhe tabuk hwnkhe eko mami mixi nai tonglaio, mami mixi paitwi di hinwi, amo se colour sitra sitra mang nailaima se hwnkhe ba. Tobo rutuklai tonglaio, nai naimani twda mano hinwi, hwnkhe amo se sitra mang hwnkhe ba naliya. Paibaikha tabuk salai tongso. Bo khe bai mamini mixi naimani manliya, mami bai kotorjak mang se sari gole. Kolom suka pura mwkhang o mai o. Ilik chalak song do. Tabuk tom tom kawi se noba thanda thanda phaio. Berai bahai bo mwnamani. Ora. Watwi thangya nai tongkha watwi. Stop wngjak kha oro. Oro ma bathajak traffic jam. O, bathang nangliya haile. Jam phano thang mang sa. Bathangna nangliya hai da. Aram wngkha. Pura pai nai jong sa tabo oro. Leng suka pura. Khe tabuk le leng suka asugwi ma tong sio, tabuk oro kwtwi rok chawi thang sinai chwngbo muya rok pai, muya rok pai de ko bai simi sa hati khai phaikha. Sini bokto tam tam tong nai de. Ya thero chwng sujak ang. O, twi rok se paio ang. Ri rok. Nogo sophaikha chwng tabuk, hwnkhe tabuk twi rok tukuwi, mamwi rok songwi, mai rok chawi thusinai ta, hwnkhe khwna hwnkhe para bo thana nangnai hwnkhe ba lengkha ble. Dati no bachawi thana nangjaonai hwnkhe ba.